Акыр аларҵәара змоу азанааҭқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп адукат изанааҭгьы. Иара хықәкы хадас иамоуп закәанла ауаҩы изинқәа рыхьчара, инапы иану аус закәанла азнеира. Адукат ари ауаҩы илахьынҵа зыӡбо занааҭуп, рҳәоит адукатцәа. Ҳтәылаҿы адукатура аҿиара иалагеит иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы. Асовет аамҭазы зны иреиҳаӡоу аӡбарҭа иалан. Иҟан иара убас аиустициа аминистрра ианаҵанакуазгьы. Анаҩс иара хазы еиҿкаараны иҟалеит. Шәышықәса иалагӡан Аԥсны адвокатура еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит. Иҟан иуадаҩыз аамҭагьы, аха зегь раасҭа ихьанҭаз аамҭаны иҟалеит Аџьынџьтәылатәи еибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа. Усҟан иблын архив, зегьы рҿыцтәын, еиҭашьақәыргылатәын, рхыԥхьаӡара маҷын адукатцәагьы. Аибашьра анеилгаз, инхеит абас 15-ҩык рҟынӡа, урҭгьы иахьааз ҳзыԥшааӡомызт. Гал инаркны Гагранӡа аӡәаӡәала изаагон. Рҭыԥқәа аҟаӡамызт, зегь ҟәаҟәаны икажьын. Архив ҳәа зҳәоз акагьы аҟаӡамызт, зегь еилажьын. Аха ҳалагеит аԥшаара, хәыҷы-хәыҷла ҳаԥшааит, иааулакгьы. Аԥхьа Аҟәа адвокатура џьара еиқәҳаршәеит. Абри анкьа адвокатцәа иҟаз рҭаацәараҿы ҳнеины, особенно Мирон Михаил-иԥа рыцҳа Шамба, анапыҩрақәа егьи абарҭ ҳаԥшааит, абри ала цәгьала еиқәҳаршәеит, хәыҷы-хәыҷлагьы адвокатцәагьы реизгара ҳалагеит. Иахьа Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы аус зуа адукатцәа 150-ҩык инарзынаԥшуеит. Дара зегьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ҳтәыла ауааԥсыра рконституциатә зинқәа рыхьчара иаҿуп. Жәаҳәарада, иҳамоуп ҳаззықәдуу, зԥеиԥш ҳараку адукатцәа, иҳәоит Константин Чагәаа. Еиҳарак иҳамоу адвокатцәа зегь ҿаруп. Аҿар ҳара аҵара дҳарҵоит ибзианы, аҵара ҳәа уи аҵара иалганы иҟоуп дара, аха абри адвокат аусушьа дҳарҵоит, ҳарыцхраауеит иахьаҭаху, рҭыԥқәа ҳамоуп, аус ахьыруа аҭыԥқәа ҳамоуп, Гал инаркны Гагранӡа зегь рыла ҳаиқәшәоуп уажәы. Адвокат иҟаиҵо аус ауаа иӷәӷәаны ирыхәоит, избанзар, арҭ даже еизааигәоу ауаа анеиҿасуагьы, адвокат дрыбжьагыланы убырҭ анеинышәогьы ыҟоуп. Уи абри гражданский ҳәа ҳазышьҭоу аусқәа рҿы, аха иҟоуп уголовный абри ашьауӷа аусқәа, уа адвокат иус даара иӷәӷәоуп. Адвокат дыҟаӡамкәа уа аус ыҟалаӡом. Арифа Аӡынԥҳа адукатцәа рпалатаҿы аус луеижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Лара илҳәоит ари азанааҭ машәыршақә дшазнеиз, иахьа уажәраанӡагьы дшахьымхәыц ишыҟоу изҿыԥшуа адукатцәа зԥышәа рымаздо. Нас ауааи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, нас, шәара ижәдыруеит, нас, ҳара ауаа рыхьчараҿы, рзинқәа рыхьчараҿы ҳзықәшәо апроблемақәа, ус уҳәозар, убырҭ зегьы-зегьы ҳахганы, иахәҭоу алҵшәа азнеира зны-зынла иаҳзыцәгьоуп, зны-зынла имарианы иаҳзалҵуеит, аха, нас, ҳамчқәа, ҳалшарақәа зегьы ацҵаны, сгәаанагарала ишахәҭоу ҳус наҳгоит. Нас 10 шықәса иалагӡан абри аус шԥахьанҭаз ҳәа уфгәышьа ҳаилгеит ҳәа шәҳәо убас иҟалахьеит? Егьрааны иҟалахьеит. Ааи, егьрааны. Избан акәзар, нас аусқәа зегьы мариаӡам, знеишьак рымоуп зегьы, убри аҟынтәи. Нас ицәгьоу аусқәагь даара ирацәаны иаҳԥылоит, аусқәа зегьы еиԥшӡам, еилыргатәуп, знеишьак рымоуп усҟан исҳәан еиԥш. Адукат изанааҭ аҿы ихадоу алеишәа, аиаша аарԥшра, аус иақәшәаз ихарамзар, уи ҭҵааны ишихарам аарԥшра. Аԥсны адукатцәа рпалата шәышықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәарахь ааԥхьара рыман Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә адукатцәа, иара убасгьы аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Дара рықәгылараҿы иазгәарҭон Аԥсны адукатцәа русура шеиҿкаау, аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи дареи ирыбжьоу аимадаратәы. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иқәгылараҿы иҳәеит ишмаҷым зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа адукатцәа, аизҳареи аҿиареи рзеиӷьеишьеит рнапы злаку имариам рус аҿы. Желаем вам, обращаюсь к молодому поколению, сохранять преемственность поколений, добрые профессиональные традиции и опыт коллег, чья практика начиналась в далёкие годы. Уважаемые друзья, пусть ваши знания, верность идеалам правды и справедливости и впредь помогают отстаивать конституционные права и свободы граждан. Успехов вам в работе и всего самого наилучшего. Аԥсны адукатцәа рпалата еиҵанааӡахьеит 100-ла ззанааҭ иазҟазоу адукатцәа хатәрақәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа урҭ рыхьӡқәа аҭоурых иазаанхоит. Еиҵагылоу адукатцәа аҿарацәа рзы дара ҿырԥшыган иаанхоит. Убас апалата шәышықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьын уаанӡа адукатцәа рпалата ахантәаҩыс иҟаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аиурист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵаз, зыдунеи зыԥсаххьоу Иван Чанҭа-иԥа Зарандиа ихаҿсахьа зну араӡынтә медал. Уи ранашьан ԥсыцқьала здукатә уалԥшьа назыгӡоз адукатцәа. Урыстәылантәи ааԥхьара змоу адукатцәа ракәзар, рколлегацәа аҳаҭыртә шәҟәқәа рыла иалыркааит. Адукатцәа рпалатаҿы аус зуа гәыԥҩык иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.